Mselxir fell-awen dinna deg tmurt. Ma iruḥ bab uxxam-nwen ɣer Lezzayer neɣ ɣer Fransa, ad yaf lxedma, ixuṣṣ-awen nezzeh deg uxxam. Ulac amray, ulac aɛessas, ulac win iḍebbren fell-awen, yerna tḥemmlem-t. Daymi at uxxam, mi ara sen-d-yas lexbar belli ad yuɣal ɣur-sen bab uxxam, ttrajun tisin-is s ṣṣber, s lefṛaḥ. Akka i yella lḥal s lmumnin n Sidna Ɛisa, imi la d amray-nsen, win ɣef i tteklen, ttrajun tisin-is s ṣṣber, s lefṛaḥ, alaxaṭer ssnen mi ara d-yas, ad ilin yid-s i dayem. Uqbel i iruḥ si ddunit-agi, Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s, aṭas timezduɣin i llan deg uxxam n Baba. Lemmer ur illi ara akkagini, tili nniɣ-awen. Aql-iyi tedduɣ ad awen-heggiɣ amkan. Ma ruḥeɣ ad awen-heggiɣ amkan, ad d-uɣaleɣ, ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken anida ara iliɣ, ula d kunwi ad tilim. Akken ittwarfeɛ ɣer igenni, sin irgazen s llebsa tamellalt ḍehren-asen, nnan-as i ṭṭulba-s, acu ɣef tbeddem teṭṭalayem ɣer igenni? Ɛisa-agi itturefɛen si talmast-nwen ɣer igenni, ad d-yas am akken teẓram yuli ɣer igenni. Aṭas i cehden deg wawal Ṛebbi ɣef tisin n Sidna Ɛisa. Ila wawal i wid ittamnen yis, itteklen fell-as. Ila wawal i wid i t-iḥeqren diɣen, alaxaṭer yettwakteb, kul tiṭ ad twali ass-nni. Yettwakteb i wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, nekkni s lmumnin, d at tmurt igenwen. Syin ay nettraǧu diɣen amsellek Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṣebret ihi, ay atmaten, alma d tisin n Ssid. Ufellaḥ ittraǧu lfakya lɛali lqaɛa, iṣebber deg-s alma iwweḍ-d lehwa, lweqt amezwaru d aneggaru. Ula d kunwi, ṣebret, sseǧhdet ulawen-nwen, alaxaṭer teqreb-d tisin n Ssid. Daymi begset ammas n leɛqel-nwen, ilit d imqenɛen, gret timerjiwt-nwen s lekmal di nniɛma wen-d-yasen mi ara d-iban Ɛisa Lmasiḥ. Ila wawal i wid ur numin ara, wid yugin ad qeblen Sidna Ɛisa tura. Ittwakteb ad d-yas Ssid, netta d 10000 lqadisin-is, iwakken ad yerr lḥisab ɣef irkul, yerna ad yessemlel lkufar merra di ccɣel-nsen n ufkar-nni xedmen. Diɣen d yimeslayen n rregmat yis ineṭqen fell-as imednuben ikefren. Ataya iteddu deg usigna, mkul tiṭ ad twali. Ula d igad i t-ifetken, leɛrac n ddunit ad mejden fell-as. Drus ayagi nekk i ken-iheddren, qebleɣ tabrat sɣur yiwen uqbayli i yessutren amek ara d-yuɣal Sidna Ɛisa, melmi ara d-yas. Ncallah teḥsiseḍ iḍ-agi, ay gma. Ittwakteb Sidna Ɛisa ad d-yas am umawker deg yiḍ, imi ḥedd ur t-ittraǧu. Am akken i d-itekk lebraq si ccerq, isban-d alma d lɣerb, akkagni ara tili tisin n Sidna Ɛisa. Issefk ad d-yas di lɛaḍima n Baba-s, netta d lmelayek-is, ad yerr i mkul yiwen s wakken ila ccɣel-is. Amek ay nezmer ad nissin lweqt mi ara d-yas Sidna Ɛisa? Ɣef ass-nni, d lweqt-nni, ula yiwen ur yessin, la lmelayek igenni, wala mmi-s, lameɛna Ṛebbi yessen. Ɛezret ihi, imi ur tessinem ara ass mi ara d-yas Ssid-nwen. Ɛni ur nezmir ara ad nissin cwiya s lḥala n ddunit deg-s ay nezdeɣ ma teqreb tisin-is? S wayen i aɣ-ixebber awal Ṛebbi, nessen teqreb tisin-is, meḥsub tewweḍ-d. Ur zmireɣ ara ad ken-ɣreɣ akk ayen yettwaketben fell-as. Lameɛna ḥetnaya kra lektub, yettwakteb am akken llan wussan n Nuḥ, akken ara tili tisin n Sidna Ɛisa, deg wussan uqbel aɣraq n ddunit, medden tetten, tessen, zewjen, ttaken i lezwaǧ, armi d ass mi yekcem Nuḥ zdaxel ṣṣfina. Ur d-rrin ara s lexbar armi d ass mi yewweḍ uɣraq, yewwi-ten akk. Akkagni ara yeḍru ɣer tisin n Sidna Ɛisa. Iẓra Ṛebbi ccum n bunadem meqqer, ixemmimen n wul-is ttmalen kul ass, ala ɣer ccer. Lqaɛa tefsed zdat Ṛebbi, lqaɛa teččur d aɣsab. Dɣa yenna-yas Ṛebbi i Nuḥ, iwweḍ-d zdat-iyi lefkak mkul aksum ɣef annect-agi, ad ten-ssengreɣ ɣef wudem n lqaɛa. Acḥal i texṣer ddunit tura diɣen! Ittwakteb, mi ara d-inin medden lehna u lɛafya, imiren deg taswiɛt-nni, ad ten-thaz texṣart am lewjeɛ n tarwa i d-ittawḍen ɣer tmeṭṭut ilan s tadist, dɣa ur menɛen ara. Ad d-kkren lenbiya n ẓẓur, d wid ara yinin s lekdeb d nekk d Lmasiḥ. Sidna Ɛisa yenna-d, aṭas ara d-yasen s yisem-iw, ad inin, d nekk ay d Lmasiḥ. Ad sseɛrqen aṭas medden. Ad tsellem heddren ɣef imenɣan d lexbar imenɣan. Lǧens ad ikker ɣer lǧens, ddula ɣer ddula. Ad ilin deg imukan imxalfen, laẓ d zzelzlat lqaɛa. Deg wussan ineggura, ad d-asen imkelxen, ara yinin, anida yella lweɛd n tisin-is, alaxaṭer seg wass amezwaru, mi mmuten lejdud, kulci iteddu am di lebda uxlaq. Imken ad tilim, mi d-iban s wayen ilan di ddunit merra, teqreb tisin n Sidna Ɛisa, acuɣef ur d-ittas ara? Ittwakteb tella yiwet lḥaǧa ay atmaten, ur isefk ara ad tettum, yeɛni, zdat Ṛebbi yiwen wass am 1000 n sna, 1000 n sna am yiwen wass. Ssid ur yettɛeṭṭil ara ad ikemmel lweɛd-is am akken ɣilen kra n medden, lameɛna iṣber ɣur-wen, imi ur yebɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad tawḍem akk ɣer ttuba. Win yetteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, yesɛa timerjiwt-agi. Sidna Ɛisa immut fell-aɣ, iwakken ama nettɛawez, ama neggan, ad nidir sdukli yid-s. Netta ittqeddem yiwet timezliwt i ddnubat i dayem, iqqim ɣer uyeffus n Ṛebbi. Seg imiren ittraǧu ad uɣalen yiɛdawen-is, d tarkabt iḍarren-is. Daymi d-inna Sidna Ɛisa, wid itteklen fell-as, ul-nwen ur issefk ara ad yuggad, tumnem s Ṛebbi, amnet yis-i diɣen. Aql-iyi ruḥeɣ ad awen-heggiɣ amkan, ad d-uɣaleɣ, ad ken-awiɣ ɣur-i. Iruḥ-d ɣur-neɣ zik, zik-nni, a mmi-s n Ssid Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yusa-d s lmeɛmda ɣer dagi, ad yawi ddnub n ddunit-a. Qrib, qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Acu ara yeḍrun s lmumnin asmi ara d-yuɣal Ssid-nsen? Yettwakteb, imi tura tettmettaten medden akk deg Adem, akken i diɣen ad uɣalen akk ɣer tudert deg Lmasiḥ. Lameɛna kul yiwen s nnuba-ines. Lmasiḥ d amenzu, dɣa wid ilan n Lmasiḥ ad ḥyun ɣer tisin-is. Tura, s yisem n Sidna Ɛisa, nella d arraw n Ṛebbi s laman. Ayen ara nili mazal ur iḍehher, lameɛna nessen mi ara d-iban ad nili am netta, alaxaṭer ad t-nẓer akken illa. Nukni ilan d at tmurt igenwen, imi nella d arraw n Ṛebbi, nettraǧu syin amsellek n Sidna Ɛisa Lmasiḥ-nni ara ibeddlen lǧettat-nneɣ n wannuz, mi ara tt-yerr am lǧetta-ines iɛedmen s tazmert yesɛa, ad issedweɛ leḥwayeǧ akk i yiman-is. Mi ara d-iban Lmasiḥ ilan d tudert-nneɣ, dɣa ula d nukni ad nban yid-s di lɛaḍima. Acu ara yeḍrun s wid yugin ad qeblen Sidna Ɛisa d Mmi-s Ṛebbi, immuten ɣef ddnubat deg wat ddunit? Yettwakteb, mi ara d-iban deg igenni Sidna Ɛisa, netta d lmelayek n tezmert-is, deg uḥeǧǧaǧu n times, ad iɛaqeb wid ur nessin ara Ṛebbi, lakk d wid ur nedweɛ ara Inǧil n Sidna Ɛisa. Ad ttwaɛaqben s nnger n dayem mebɛid i udem n Ssid d lɛaḍima n tezmert-is. Ataya wamek ara teḍru tisin n Sidna Ɛisa. Yettwakteb, ur nbeqqu ara ay atmaten ad tilim mebla lexbar n wid iganen, yeɛni wid immuten, iwakken ara tḥeznem am igad nniḍen ur nesɛi ara timerjiwt. Tfehmem imeslayen-agi llan i wid iḥemmlen Sidna Ɛisa diɣen, i wid ilan d lmumnin-ines. Ma numen belli immut Lmasiḥ, yerna yeḥya-d, akkagni diɣen widak iganen deg Lmasiḥ, yeɛni igad yumnen yis mi mmuten, ad ten-id-yawi yid-s. Neqqar-awen ayagi s wawal n Ssid, nukni s lḥagtin ara yeqqimen ɣer tisin n Sidna Ɛisa, ur nezwir ara wid immuten. Imi Ssid s yiman-is ad iṣubb seg igenni s leɛyaḍ, s ṣṣut n lmelk ameqqran, s lbuq n Ṛebbi, dɣa tazwara ad ḥyun lmegtin di Lmasiḥ. Ubeɛd nekni s lḥegtin ara yeqqimen, ad nettwarfed akk s ddukkli yid-sen ɣef usigna, ad nmager Sidi lehwa. Akkagni ad nili dayem yid-s. D tidet, wid yetteklen ɣef Sidna Ɛisa sɛan timerjut tameqqrant. Daymi nezmer ula d nekni ad nenṭeq s imeslayen yettwaketben. Daymi ur nettayes ara. Ulamma bunadem-nneɣ n berra yettmettat, bunadem-nneɣ n daxel yettɛawad deg wass ɣer wass. Imi ddiq-nneɣ axfifan ilan n teswiɛt, ixdem fell-aɣ akter n wakter yiwet taẓit lɛaḍima n dayem. Alaxaṭer nettraǧu, nettmuqul mačči ɣer leḥwayeǧ ibanen, lameɛna ɣer tid ur nban ara. Imi leḥwayeǧ ibanen ttɛeddayent, lameɛna tid ur nban ara llant i dayem.